Цӕгат Ирыстоны рабӕрӕг кодтой наркотиктӕ зилдух кӕнынимӕ баст 18 закъонхӕлды. Ӕмткӕй райсгӕ ацы аз мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы ныхӕстӕм гӕсгӕ рабӕрӕг кодтой 1,25 мин закъонхӕлды наркотиктӕ парахат кӕнимӕ. Сӕ фылдӕр сты карз. Уыимӕ ма рабӕрӕг кодтой 408 барадхӕлды наркотиктӕ уӕй кӕнынимӕ. Интернеты сӕ кӕй парахат кӕнынц ӕмӕ ӕвӕрӕнтӕ кӕй кӕнынц, уый ныхмӕ дӕр мадзӕлттӕ аразынц. 12 мӕймӕ сыхгӕдтой 117 сайты. Уголовон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бафхӕрдтой 56 адӕймаджы. Сыхгӕдтой 13 наркопритоны ӕмӕ авд бынаты, наркотиктӕ парахат кӕныны куыст кӕм кодтой, ахӕмтӕ. Иумӕйагӕй мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ссардтой 52 килограммы наркотиктӕ, уый ӕрмӕстдӕр официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ахӕм куыст наркотиктӕ парахат кӕныны ныхмӕ разамынд дарддӕр дӕр кӕны. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой рейд маршруткӕты шофырты хсӕн. Бабӕрӕг кодтой, ӕвзӕр баргъуӕдтӕ сӕм ис ӕви нӕ, уый. Барадхъахъхъӕнджыты къухы бафтыдысты фӕндзай ӕвдӕм ӕмӕ фӕндзӕм маршруты хӕдтулгӕтӕ. Уыимӕ ма ӕркастысты карз нозт парахат кӕныны уавӕрмӕ дӕр. Шофыртӕн скодтой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Рады лӕууыд медицинон къарет. Иу шофыр иртӕстытӕ ацӕуын не сразы ис, уый тыххӕй йӕ хӕдтулгӕйыл сбадын нал бауагътой. Мидхъуыддӕгты кусджытӕ адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, наркотиктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕр буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы закъонад куыд ӕфхӕры, уый. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ хъавынц ацы азы дӕргъы аразын. Дарддӕр фӕнд кӕнынц горӕты ӕндӕр ӕмӕ районты маршруттӕ сбӕрӕг кӕнын.